Agartala Municipality Council ni ward number 11 Abhoynagar Shibani Debbarma batainani bagwi tini nomination joma rwkha. Ward number 12 Radhanagar Suparna Khisa, ward number 17 Krishnanagar Banerjipara Usharani Debbarma, ward number 19 Krishnanagar Old Batkhara Gotomi Rai, ward number 22 Bonomalipur Goldsmith Debbarma. Oborok wngkha borom gwnang, borom gwnangjwk taklaini 2021 ni AJMC Municipal Council ni chongmari o batainairok. Haikhe oro kaisa kok sathai kwlaio, khajani mare tei kiching song Tripura ni laibuma o obono wngkha soi soi Tiprasa rokni candidate Agartala Municipality o chongmari o batailainani bagwi saktharlaimani soi soi baithangni party bai tai kubun kuno party rok bai alliance khaiyawi. Haikhe mare kiching song o jagao chwng belai kheno khatungnani kok kwlaio. A election no chwng painani eba kebo painani abo kotor kok ya. A election no batainani bagwi phan phunugwi mankha, abo se kotor kuk kok. Haikhe chwng saiman lainai, phainai 24 tarik November Municipal Council ni chongmari wngnai. A chongmari o sabo sabo bwswk vote bai kechenjakha, mechenjakha eba kwplai wngwi phai mankha, abo chwng nuknai 24 tarikni yagulo. Phaidi khe a chongmarini bagwi nomination joma rwna phainairokni khugo chwng kok kisa khwnalaino. Khalainani nai tonglai tabuk. Chini oro phai manjak phaikha chini darjang phaikha chini honorable EM chini dara phaijak. Tei tabuk oro jotono central ni team phaijak, tei chini election committee ni rok jotono team tongo oro. Tei town committee ni president, working president, secretary jotono tongbaio, tei vice president. Hingke chini candidate no ang introduce khaina muchungo, yakni simi no khai thang sini, Shibani Debbarma, bo hingkha khe 11 ward, 11 ward, bo Abhoynagar, aro bo bachanai. Hingke chini Sopona Kisa, bo hingkha khe 12 number ward o bachanai. Hingke chini Goldsmith, bo hingke bachanai 22 number Bonomalipur. Hingke chini Gautam Rai, hingke bo hingke 19 ward o bachanai. Hingke chini Usha Rani Debbarma, bo hingkha khe 17 bachanai. Hingke chini panchjon candidate, obono laibumani puila history, chini Tipra Motha wngwi tini municipality corporation ni election o borok contest khainai. Chwng asa khaio, takhuk tei bukhukrok je aguli o tongnai, chini borok tei bongni borok wanjwi tanjwi jotono miliwi chini first regional political party ni bubagrani umbrella o je borok bachai tongo, omo kaisa history. Norok jotono no koyo je Agartala ni citizen rokno borokno vote rwna bagwi, tei chwng chini je development municipality abono tisana bagwi tabuk borok tiyar tongjak, aboni bagwi jotono no koyo sini narwk baidi, tei non media through tei kisa norok bo wngkha prochar khaidi, jeta borokno bui jotono sini manai. Belai khe hambai, chwng tabuk khalai sinai. Pari line tei. Mano, mano. His wife. She is a candidate. Goldsmith Debbarma, ha? UTAMI. Yes, yes. আপনার হাজবেন্ডের নাম? শ্রীকান্ত স্টিরান। নিচে রাখেন না, কাগজটা নিচে রাখেন।